was getting kinda used to being so weird. Reġa l-Malta l-kantant Lewis Capaldi. Fis-Summer Days Festival f'Awwissu mhux wieħed imma tnejn għax ma' Capaldi se jkun hemm ukoll Calvin Harris. In the summer, to my heartbeat sound. Fil-11 ta' Awwissu superstar globali Lewis Capaldi u nhar Santa Maria fil-15 ta' Awwissu leġenda wkoll tal-mużika modern dance Calvin Harris. Id-deputat Prim Ministru Ian Borch għan li Summer Days sar il-qofol tal-vetrina artistika u kulturali ta' Malta u artisti internazzjonali bħal Lewis Capaldi u Calvin Harris jagħtu valur miżjud lil Malta. Carlo Micallef, kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija Turiżmu qal li Summer Days huwa ħolqa importanti biex Malta titqis ukoll bħala destinazzjoni għal min iħobb il-mużika. Aħna qegħdin naħdmu sabiex ikollna avvenimenti s-sena kollha, ninċentivaw żjed tal-avvenimenti fix-xhur tax-xitwa, però fis-sajf qegħdin naraw li nollu l-livell ħalli dejjem ikollna l-aqwa artisti f'pajjiżna kemm għal Maltin u residenti f'pajjiżna kif ukoll sabiex nattiraw turiżmu ta' kwalità. Din is-sena Summer Days se jsir fil-Concert Area f'Taqali.